Námið sem ég var í opna háskólanum og heitir hótelstjórnun og veitingarekstur og þar sem þú ert bara að læra hótel og veitingageirann. Þetta nám náttúrulega er búið að auka þekkingu mína á þessum bransa bara mjög mikið en ég myndi segja að það er búið að nýta sem mest í starfi bara með því að auka sjálfstraustið hjá mér og bara mína svona fagmennsku í rauninni í mínu starfi. Helstu styrkleika námsins myndi ég segja að þetta er náttúrulega mjög fjölbreytt nám, mjög skemmtilegt. Það er mjög tengt við atvinnulífið líka. Þú ferum í margar ferðir og heimsækir mörg fyrirtæki þar sem þú kynnist starfsfólkinu og fara að sjá svona hvernig bransinn virkar og svona alltaf bara þú stækka tengslanetið. Þannig að þetta er bara, í heildina litið, mjög skemmtilegt.